Helo, siwmai a chroeso. Connie ydw i. My name is Connie. A dwi yma yn Amgueddfa genedlaethol y glannau yn Abertawe i rannu cwbl o straeon gyda chi i Dathlwch Pride Abertawe. I'm here in the National Waterfront Museum in Swansea to tell you a few stories for Swansea Pride. Hi! Enw'r llyfr hwn yw Mae gan Bawb Ofidiau, gan John Bergerman, a wedi addasu gan Llunos Dafydd. Mae'r dewraf o'r dewr a'r mwyaf cŵl yn y byd yn poeni am bethau mawr a rhai bychain i gyd. Mae'r un caletaf oll a'r un sy'n llawn clyfrwch yn ofni synnau'r nos a'r tywyllwch. Creg, sgwi! O! Dim yn llygoden sy'n na, mae'n iawn. Mae'r hyn sy'n dyboeni di, falle'n hwyl i blant eraill. Meddylia. A dyw'r hyn sy'n ofid i ti ddim yn poeni dy gyfaill. Waw. Ond weithiau, mae rhywbeth yn troi dy fyd ben i lawr. A phawb yn poeni gan wisgo gwg mawr. Pan mae pethau'n newid, mae poeni'n hollol normal. Mae pawb yn gofidio pan mae'r byd yn troi'n wahanol. Mae dy ben ar chwal, dy galon yn curo. Mae'r ton o ofnau yn gwneud i ti frifo. Dewch i ni siarad. Falle, fyddwn ni'n gytun. Cawn ddarlunion pryderon ym mhob lliw a llun. Dyna syniad da. 1, 2, 3. Mae anadlu'n ddwfn yn helpu. A chadw'n heini. Bwyta'n iach a chysgu. Daw ein byd yn well trwy rannu'n gofidiau, a phawb yn agosach trwy ddangos ein teimladau. Mae'n iawn poeni, ond wnaeth hynny ddim para. Down drwyddi gyda'n gilydd. Nawr, Gwena.